Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. Bakunzi b'ikiganiro Nzimurura, turabaramukije amahoro y'Imana. Ni rwa runani rw'Abarundi batahuye rubandanya kubashikiriza iki kiganiro. Ibi biganiro navyo bikaba bifise imforo y'inyigisho. Mu nyigisho ziheruka twarabaciriye ku mayanga ibintu bimwe bimwe basokuru bacu basumvye ayandi mahanga, tubabwira ku vyerekeye Imana n'ubuntu, ku vyerekeye uburongozi, aho twibanze ku bikorwa vy'abanyamabanga. Muri vyo dutanga akarorero ku biru, kubera abatari bake badatahura ivy'abanyamabanga, aho usanga hariho kuvyitiranya cane. Twashaka imbere yuko tubabwira ku iterambere ry'Abarundi mbere y'umuzo w'abakoroni, tubanze tubacire ku mayanga batari babizi uko ibikorwa vy'abanyamabanga vyari bigabuye. Abanyamabanga ni izina rihuza abantu bose bakorera mu bushobozi bw'uburongozi buha umurongo igihugu, pouvoir législatif. Bari bagabuye mu bice bikurikira: Abiru, ibikorwa vyabo vyarabana hanini n'iyimikwa n'itanga ry'umwami. Nibo bagena umwana azoba umwami avutse, bagasanga atakanenga afise, bakamupfumbatisha imbuto nk'ikimenyetso cemeza Abarundi ko uwo mwana azoba umurongozi wabo muri kazoza. Abaganuza bari bajejwe ivy'umunsi mukuru w'igihugu wari ukomeye cane kandi ukubahwa cane mu Burundi, umuganuro. Waba kabiri mu mwaka. Muri Ruheshi haba umuganuro mutoya twokwita uw'umuryango. Muri Kigarama naho hakaba umuganuro mukuru ukitwa umuganuro w'igihugu. Abanyange bari abarinzi b'ibigabiro, bagatunganya n'iminsi mikuru ibigenga. Abatimbo bitwararika ivy'ingoma, bakazivuza ibwami, baranazivugiriza abanyagihugu. Abanyuka baba ibwami, bakitwararika ivy'ingoma ya Karyenda. Abapfumu b'ibwami bari bagizwe na ba Kamenyi, abavurati bavuba canke bavubura imvura, hamwe n'abagara canke abasigi batangira umwami ibimazi vy'ibitungwa. Umwami siwe yahitamwe abanyamabanga canke abashingantahe, ariko yarashobora gutuma ko abashingantahe baza guca imanza ku kirimba, bakitwa abashingantahe bo ku kirimba, bogereranywa na gasamburamanza y'uyu munsi mu Burundi. Ivyo vyatuma umwami ativanga mu vyo atajejwe, kandi akizera ko abo yashinze amabanga bayakora neza atarinze kubotsa igitutu, nabo bakarushirizaho kuba bizigirwa mu mabanga yabo. Ayo mabanga yatanzwe mu gihe ca Ntare Rushatsi bisunze imiryango yamufashije kwima. Muri ya miryango yari igize ubwami bw'Abanyaruguru, Abanyakarama, Abenengwe n'Ababanda, hamwe n'imiryango yari igize ubwami bw'Abajiji, Abahanza, Abashubi, hiyongerako imiryango y'Ababibe, Abanyange, Abatimbo. Mu bapfumu naho harimwo abaganwa bo mu nda y'ingoma n'Abahima. Niho havuye wa mwibutsa w'ikirundi ngo umuryambwa bumwe agatukisha umuryango. Ni ukuvuga ko iyo utaranguye neza amabanga ujejwe, uba utukishije umuryango ukomokamo, kuko niho wigira iryo banga. Inyuma y'uwo muco dutanze ku vyerekeye abanyamabanga, reka tuduge kw'ijambo tubabwire ku vy'iterambere ry'Abarundi imbere y'umuzo w'abakoroni. Iterambere ry'inka n'imirima, civilisation de la vache et de la terre. Murakunze kumva umuntu akwipfurije imihezagiro, cane cane bikunda kuvugwa mu bukwe, bakavuga ngo gira inka n'imirima. Uwo muhezagiro Abarundi ba kera bari bazi neza ico wasigura. Aho hambere hahise, imirima n'inka nivyo bintu vyo kwipfuzwa wokwipfuriza uwo ukunda. Mu bwami naho, ikimenyetso cerekana iterambere ry'ubwami kwari ukwagura ubwoko bw'imibereho. Bavuye mu gutungwa n'ivyamwa vyo mw'ishamba, bakubaka, bakaronka aho kuba, se sédentariser, batangura kurima, kworora, ukubumba no gucura. Abari babeshejweho no kurima babita Abahutu, ababeshejweho no korora nabo bakabita Abatutsi, mu gihe abacuzi n'ababumvyi bitwa Abatwa. Abasigaye nabo bari mu burongozi bw'igihugu bari abanyamabanga n'abatware canke abaganwa. Uburundi butaritwa Uburundi, icerekana ko umuryango wakomeye ni uko imibereho yo kurima, kworora, kubumba no gucura n'uburongozi vyaba biriho kandi bikora neza. Muri iri terambere, umuntu yashobora kuva mu bwoko bw'imibereho bunaka akaja mu bundi bwoko bw'imibereho, ariko umuntu wese yakora ico yiyumvamwo kandi ashoboye. Abipfuza gutunga inka ntibace bazironka, kuko inka cari ikimenyetso c'ubutunzi. Inka y'ico gihe twoyigereranya n'imodoka y'uwu munsi. Abipfuza imodoka ni benshi, ariko abashobora kuyironka no kuyitunga ni bake cane. Iyo umuntu yahinduka umworozi w'inka, yarashobora guhindura ubwoko bw'imibereho bwiwe. Yahora yitwa Umuhutu kubera abeshejeho no kurima, agasigara yitwa Umututsi kubera ukworora inka. Abavukanyi biwe basanzwe ari abarimyi bazoguma ari Abahutu kubera batunzwe n'uburimyi, ariko we yaramaze guhinduka Umututsi. Ico gihe yakora umunsi mukuru, agatumira abantu, bakanywa, bakamuhutura. Ariho havuye rya jambo ngo ukwihutura. Ariko iyo umuntu yahora atunze inka, hanyuma zigahona, agasigara atunzwe no kurima, yahinduka Umuhutu, ariko kenshi ntivyamenyekana kuko ntawogira umunsi mukuru yakorotse mu rwego canke yahomvye. Abantu benshi mu gihe ca Mwezi Gisabo barakorotse, basigara ari Abahutu bavuye mu bwoko bw'imibereho y'Ubututsi, kubera mu gihugu cose inka zari zatewe n'indwara, akarorero tsetse, zirahona ku bwinshi. Abatunzi b'inka basigara ari imbokoboko. Inka zarahonye, abatunzi bazo barasigara. Abakoroni bazoza basanga abatunzi b'inka Abatutsi baragabanutse cane. Benshi muri bo babaye Abahutu kubera bari basigaye batunzwe no kurima. Hariho ubwoko bubiri bw'Abahutu: Umuhutu kubera atunzwe no kurima, n'Umuhutu w'umuntu. Umuntu wese w'umusavyi canke umukozi w'uwundi yaba ari Umuhutu w'uwo akorera. Niho hava rya jambo ngo "Mbega jewe ndi Umuhutu wawe?", bivuga ngo "Mbega jewe ndi umukozi wawe?" Dufatiye ku kuntu basokuru batahura bakanakoresha aya mazina y'Ubuhutu n'Ubututsi, twavuga yuko abakene, abasavyi, abantu mwese muhembwa intica ntikize muri Abahutu, hanyuma abatunzi, abantu mwese mubayeho ubuzima bwo hejuru, mukaba mufise abakozi mukoresha, mukagira n'amamodoka, mwese muri Abatutsi. Ni ngaha ikiganiro c'uyu munsi kigarukiye. Turabashimiye mwebwe mwese mubandanya gukurikirana kino kiganiro kigamije kuzimurura Umurundi wese yipfuza kumenya ukuri no kukugenderamwo no kugutsimbataza aho aherereye hose. Mu kiganiro gikurikira tuzobabwira ivy'iterambere ryo mu gihe c'abakoroni n'iry'inyuma y'abakoroni. Mugire umunsi mwiza. Isango ari mu kiganiro gikurikira.